Bonjour les amis. Petite pré-intro vocale avant la vidéo pour vous présenter mes excuses pour ce qui va suivre, hein, parce que ça a vraiment été une vidéo galère. Et quand je dis galère, c'est galère. J'ai dû tourner entre deux orages avec une cam qui arrêtait pas de couper, le réflexe dont la batterie m'a lâché en cours de route. Et une panne qui, vous le verrez, s'avère plus délicate à trouver que je ne le pensais. Quoi qu'il en soit, vous verrez aussi un moment dans la vidéo, je perds mon gant. Et j'attends de voir s'il y a des petits observateurs qui vont le retrouver, parce qu'on voit sur la vidéo à quel moment je pars avec et je reviens sans. Bonne vidéo à tous et on se rattrapera très vite sur les prochaines vidéos. Je vais améliorer tout ça. C'est vrai qu'avant j'avais une installation motovlogging, donc tout était dans le casque et sur la moto, et là il faut que je réorganise tout ça pour que ce soit et motovlogging et garage. Bref, bonne vidéo les amis, et à bientôt. Clap, bonjour les amis. Et ben voilà, comme prévu on se retrouve pour le voyageur qui est là, hein. On va lui faire sa petite roue là-bas, vous voyez. Bon alors, j'ai fait un gros formatage de la carte SD, formatage bas niveau, etc. Il y avait des clusters défectueux, mais depuis le départ, hein. Forcément, elle n'était plus garantie. Parce qu'au départ, c'est une carte qui était dans le téléphone de ma femme. Bon, elle disait que ça merdait un peu. C'est vrai que j'avais pas trop regardé. Première coupure. Donc depuis le départ, je disais, elle me fait chier. Coupe régulièrement, comme là, donc ça recommence. J'ai testé tout à l'heure dans le bureau après un formatage de bas niveau, hein, je précise. J'ai réécrit cluster par cluster, du 0, du 1, en réallouant chaque cluster défectueux sur le pool. Et visiblement, ça suffit toujours pas. C'est une carte de merde. Faut que j'en rachète une et franchement, voilà, j'ai déjà des pièces bagnoles à acheter, j'ai un tas de trucs à acheter. Donc franchement, là, une carte SD, même si c'est pas grand chose, ça me gonfle. Surtout qu'elle a jamais fait. Fuck off! Bref, troisième coupure, prenez du SanDisk et pas du Samsung, parce que voilà, on arrive à ce genre de situation de merde. Bref, aujourd'hui, donc on est là pour le voyageur, on va regarder ce que peut avoir le train avant. Je vais aller m'équiper avant la prochaine coupure, et puis on continuera avec l'iPhone et le Reflex qui est là. Voilà. Donc lui il vous filmera de loin, même s'il a plus de batterie, ça s'accumule aujourd'hui, je vous jure. Et puis on fera le reste à l'iPhone. Nom de Dieu, de putain de bordel de merde, de saloperie, de connard, d'enculé de ta mère. It's like wiping your ass with saloperie. Bon, visiblement, je vais pas avoir énormément de temps avec le réflexe. En plus, je dois me baisser, c'est un peu chiant. Hein. Coucou, vous avez vu, hein. BM Service. Non, je n'ai pas travaillé chez BM. Je l'ai trouvé par hasard dans un magasin. Alors oui, petite précision. On dessert ces écrous roue à terre, c'est beaucoup plus simple. Allez, on lève. Mon gant. Mon gant. Où est-ce que j'ai posé mon gant? Mon gant. On va prendre un autre. Hein. Tant pis. Ah, dans l'autre il y a des ronces, ça détend. Bon, bref.
fait quoi? On recommence. Alors que je vous explique rapidement ce que je viens de faire. En fait, je me suis dit, peut-être que j'aurais pas besoin de déposer la roue entièrement. Parce que peut-être que ça va être visuel sans retirer la roue complètement. C'est pour ça que j'ai tourné. Et surtout, j'étais mettre le frein à main. C'est un frein à main à pied, c'est une américaine. Donc il faut que j'aille de l'autre côté. Allez, on recommence. Donc là, en fait, je vais lever un peu, juste de quoi que la roue puisse avoir un petit jeu avec le sol. Et puis on va essayer de trouver ce qu'elle a. Ça tourne toujours sur la cam, sur la tom-tom, c'est très bon ça. Alors. Pas de jeu comme ça en tout cas. Là, on pourra pas le voir sans donner la roue. Alors là, en fait, ce que j'essaye de faire, c'est de faire pression avec... alors là, pour le coup, c'était un tube en acier. Faire pression sur les différents éléments pour voir s'il y en a un qui aurait du jeu. Ce qui ne s'avère ne pas être le cas. Il n'y avait pas de jeu sur... que ce soit sur les biellettes de barre stabilisatrices, que ce soit sur les rotules de direction... que ce soit sur la fusée directement, que ce soit sur la jonction, amortisseur, fusée, il n'y avait aucun jeu nulle part. Le jeu sur le disque est normal sur Chrysler puisque il est tenu par les écrous de roue. Il n'y avait pas de jeu sur le roulement de moyeu. J'ai cru à un moment trouver un souci au niveau, si vous voulez, des cylinder blocks de bras de suspension. J'ai comparé avec le côté gauche et il s'avère qu'ils sont exactement pareils, donc je pense qu'ils sont fabriqués de telle sorte. En fait, visuellement, on avait l'impression qu'il en manque un bout, mais je pense que pas du tout. Donc, en l'état, vous allez le voir par la suite, j'en suis resté là, parce que là, visuellement et en l'état, je ne détecte rien. Bon, aujourd'hui, c'est vraiment à l'arrache. Hein. La prochaine fois, je vais vous poser mieux que ça. On fera ça mieux, parce que là, dans le garage, enfin... faut que je vous montre le garage, quand même. Vous allez aussi comprendre pourquoi je sors moins en moto ces derniers temps. Voilà. Voilà la gueule du garage. La moto est là, hein, voilà. Le tracteur, là...
attendez, il faut que je repointe bien la roue. J'ai l'impression que la cam veut pas en fait quand je suis en retour écran sur le portable. Il va falloir que je regarde ça. Bref. Je verrai pour mieux vous installer. Le tracteur il est là parce que normalement il est dans sa grange. Mais dans la grange j'ai mis la C6. Pour d'autres raisons. Donc voilà pourquoi vous êtes un peu posé à l'arrache. Mais bon. L'essentiel c'est de voir ce qui se passe. Allez on continue. On va falloir que je vérifie au pied de biche, mais il me semble en fait que ce soit le cylinder block qui tient le triangle. Le triangle de suspension. C'est pas vraiment grave comme pièce, c'est pas cher non plus. Par contre c'est chiant à changer parce qu'il faut tout déposer. C'est pas flagrant ce cylinder block. Bon écoutez, pour ce soir en tout cas, je vais arrêter là, je vais remonter, parce que en fait, il n'y a rien de flagrant, les rotules sont bonnes, les cylinder blocks commencent à fatiguer, mais ils sont bons, la tête de suspension n'est pas... C'est plus dur à voir, mais elle semble pas, je dis bien elle semble pas malade. Le roulement, il n'y a pas de jeu. Roulement de moyeu. Donc en fait, là, il n'y a rien de flagrant. Donc la prochaine étape, parce que je suis toujours conducteur dans ce véhicule, la prochaine étape, ça va être de monter en tant que passager et d'essayer de le faire à l'oreille. Souvent à l'oreille, on détecte plein de choses également. Des débuts de pompe à eau, tout ça. Soyez vigilants, on les détecte très bien aussi à l'oreille. Et parfois, ça peut aussi suffire. Donc, prochaine fois je roule avec, je monterai en passager et j'essaierai de trouver ce qu'il peut bien y avoir parce que là j'ai pas de jeu nulle part et pourtant sur chaque boss ça claque. Donc va falloir que je trouve. En tout cas ça semble pas être le cylinder block du triangle, donc peut-être la tête quand même. C'est à voir. Faut que je trouve ça, mais alors s'il faut déposer tout la fusée, tout le train quasiment, il y a du boulot, hein. Ça fera une bonne vidéo en tout cas. En fait je me dis après coup que j'ai cherché uniquement sur le train avant, mais ça vient du côté droite, ça c'est une certitude, et ça claque jusqu'au pédalier. C'est pas lié à la direction, c'est vraiment lié tout ce qui est support, je vais pas dire à la suspension parce que ça a peut-être rien à voir, mais à tout ce qui est suspendu. Et donc en fait ça pourrait très bien être un support de berceau ou alors je pense pas un support moteur, mais c'est possible que ce soit lié au berceau, donc il va falloir que j'y retourne. Je pense avoir chaud, ça se voit, hein. Quand vous remontez une roue, vos écrous ils sont centreurs, peu importe que vous ayez des goujons, pas des goujons, des gonds, bref, des vis ou des boulons, c'est toujours centreur. Quand vous avez mis votre roue, serrez-en un, serrez pas à bloc, vous présentez au serrage seulement, comme ça vous centre la roue, ça vous la met bien sur le moyeu et tout, et vous n'avez plus qu'à mettre les autres tranquillement. Voilà, petite astuce. Deuxième astuce, vous savez qu'on ne sert jamais les écrous à la suite. Le mieux, pour être sûr de ne pas faire de conneries et de faire à peu près correctement, vous faites un écrou sur deux. Comme ça vous êtes tranquille. Vous êtes à peu près sûr que votre serrage est correct et que votre roue se remet bien comme il faut. Dernière chose, je commence à fondre. Vos roues, il n'y a pas besoin de les serrer à fond comme des malades. Vous présentez jusqu'au blocage, même pas un quart de tour de plus, terminé. En plus, vos écrous sont dans le sens de rotation, donc ils vont pas se desserrer tout seuls. Au pire,
500 km après, vous faites une petite vérif, des 4 roues, comme ça vous êtes tranquille, des serrages, terminé. Sur ce les amis, j'espère que cette petite vidéo vous aura plu. On continuera sur le voyageur. La prochaine ce sera soit une présentation, soit un petit bricolage sur le taille-haie qui est juste à côté. Et je vous expliquerai tout ça. Et puis bah voilà. Bonne soirée à vous, merci d'avoir regardé. N'oubliez pas de liker cette vidéo, de commenter, dites-moi tout ce qui vous passe par la tête. C'est toujours bon à prendre. N'hésitez pas aussi à partager, à liker sur Facebook, sur Insta, Twitter. En tout cas, ça fait plaisir ce soir, la cam a fonctionné. Et ça, c'est bien. J'espère que ça continuera. En tout cas, j'ai l'impression que c'est quand il y a le retour cam sur le smartphone que ça merde. Donc, on verra bien. J'espère que là, je serai dans l'angle en tout cas. Mais normalement, ouais, c'est un grand temps. J'espère que le son sera pas trop mauvais. Merci à vous et je vous dis à la prochaine vidéo. Ciao!